Dobrodošli na Joška Kan. Danas vam pripremam medeno srce. Od sastojaka je potrebno 3 čaše brašna, ja sam merila ovu čašu, 2 čaše vode, 1,5 čaša šećera, pola kesice cimeta, 1 kesica praška za pecivo, 1 kašičica sode bikarbone, 3 kašike ulja, 3 kašike džema i čokolada 100 g za glazuru. Pomešamo suve sastojke. Brašno. Dodamo šećer. Zatim praška za pecivo. Sode bikarbone. Cimeta. Zatim dodajemo 3 kašike džema, ovo je džem od šljiva, vi možete bilo koji. Zatim ulje. I vode. Vodimo mikserom. Smesa je mučena. Vidite kako treba da izgleda. To ostavljamo da stoji na sobnoj temperaturi 40 minuta i zatim pečemo. Prošlo je 40 minuta. Evo vidite. U nauljenoj tepsi posutom brašnom dodajemo pola smese. Zatim stavljam da se peče jedno 10 minuta u zagrejenoj relni od 200 stepena. Prošlo 10 minuta. Ovo vidite.
dodamo džem. Zatim dodajemo ostatak smese. I nastavljamo da pečemo. Vraćamo u vrelni isto na 200 stepeni. Kolač je gotov. Oko 30 minuta se pekao. Sada ostavljamo da se ohladi. Kada se skroz ohladi, prelijemo glazurom od čokolade. Na laganoj vatri sam otopila čokoladu i malo ulja. Zatim prelijemo kolač. Kolač je gotov. Čekamo da se stegne čokolada i možemo da slušimo. Medeno srce je gotovo, možemo da se poslušamo. Vidite kako izgleda. Ako vam se sviđao ovaj video, bacite like i šerujte svojim prijateljima.